Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kunt ɣer srid akini anda wen-id-qeddmeɣ d acu i d-wwin yiɣmisen neɣ la revue de presse n wass-akini, n wass n ttlata 19 novembre 2019. Ad d-nawi d acu i d-yewwi Le Buteur akked Compétition, ladɣa ɣef la JSK akked l'équipe nationale. Ḥaqiqa, les pages à la une, d l'équipe nationale i tt-yeṭṭfen imi i terbeḥ timlilit-ines di Botswana, contre Botswana, akken tettwalim, terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac. D ayen ifi imi sin iɣmisen akini wwin-d à la une l'Algérie en mode imbattable, imbattable, akini ad s-tiniḍ msefhamen ɣef les titres. D acu i d-wwin diɣen ɣef la JSK? Wwin-d ladɣa aqeddem-nni d-yettwaqeddem umyurar neɣ alɛab amaynut i d-tewwi di Libya la JSK, c'est international libyen, donc Toubal, Toubal i d-yemlalen, semlalen-t-id akked tɣamsa iḍelli, neḥḍer-d, newwi-awen-id la vidéo, teslam d acu i d-yewwi, d acu iɣmisen, d acu kul yiwen amek, d acu i ɣur yerra lwelha-ines. Akka am dakini, Le Buteur yerra lwelha-ines ɣer yiwet la blessure, yiwen ubrid yeblisi Toubal, yenna-yak suspecté de traîner une vieille blessure. Yenna-yak netta, yenna-yak ma blessure fait partie du passé, j'ai joué avec et même marqué des buts. Voilà, u tama nniḍen, à la une akka tettwalim dakini, d Nassim Ben Abderrahman i d-yellan akked di tegnit akini uqeddem n Toubal zdat tɣamsa deg uxxam unṣib n la JSK. Dakini d Ben Crifa i d-yennan il faut confirmer contre la JSS et le Vita Club. Mi terbeḥ la JSK tlata yiswiyen ɣer ulac zdat Lmuludya, ilaq ad tkonfirmi ɛla ḥsab akka i t-id-yenna dakini Le Buteur. Compétition i tama-s à la une, yewwi-d ɣef l'équipe nationale dima, voilà, donc l'Algérie en mode imbattable, Belmadi, l'arbitre, mes joueurs en danger. Voilà, donc d waki d-wwin, mais dakini wwin-d Compétition, wwin-d ladɣa ɣef Ṣalḥi. Il a l'esprit ailleurs, u Ṣalḥi est transférable, donc ad tserreḥ la JSK. Imi ur yufi ara iman-is di la JSK, lḥaqiqa, mi iruḥ Buxencuc, iruḥen kra n leɛaben, ur yufi ara iman-is di la JSK. Xas yeɛni asmi d-yewweḍ yessefraḥ aṭas, yelɛeb mliḥ. Ilindi, la première partie championnat, yelɛeb mliḥ Ṣalḥi, ur nezmir ara ad t-nenker ɣef wayakini. U wwin diɣenni Compétition ɣef Toubal, Al Toubal, i d-iqeddmen ar tɣamsa iḍelli. Qeddmen-t-id, anda i k-yenna Toubal, je préfère la JSK à plusieurs clubs, ɛla ḥsab-is, contactin-t-id les clubs nniḍen n tmurt n Lezzayer, meɛna ixi la JSK. Wwin dakini diɣenni Ḥemrun ne jouera pas contre Ṣawra, axaṭer yesɛa waqila une blessure ula d netta. Ad nuɣal l'intérieur des pages, d acu i d-wwin l'intérieur, donc d acu i d-développin dakini. Donc ad nwali d acu i d-wwin ladɣa ɣef la JSK. Dakini l'attaquant libyen Abdussalam Toubal, présenté hier, akka t-id-nnan, azul Myriam, nettat azul akka, le message akini, Top Chat. Donc, ketben dakini, il affiche déjà ses premières ambitions, yenna dakini belli yebɣa ad yerbeḥ le championnat de la JSK akked la coupe imahat ar zdat. Nnan-ak il sera présent au match amical de cet après-midi face à l'AS Azeffoun. Akken teẓram belli ass-agi ad yili match amical gar la JSK akked d Uẓeffun, meɛna à huis clos diɣenni, à huis clos, ula d JSK tḥemmel les huis clos. Et voilà, mi nerwa les huis clos. Dakini, nnan-ak, je suis à la JSK pour gagner des titres. Ɛla ḥsab kan i d-synthétisin d acu i d-yenna iḍelli Toubal. d akini, Zaâbia m'a encouragé à venir à la JSK, akka tettwalim d akini. J'ai préféré la JSK à d'autres clubs. Je suis un ailier, je peux jouer sur les deux côtés, gauche neɣ droite, yezmer ad yelɛeb. D akini, je sens une lourde responsabilité sur mes épaules et je tâcherai d'être à la hauteur. Je n'accuse aucun retard physique. Je me plais beaucoup à Tizi Ouzou. Taki d win imi t-nesteqsa ɣef temdint n Tizi Ouzou. Tiswiɛin ineɣmasen ula nekk i d-ɛejbeɣ deg-sen, poser une question comme une autre. Balak yella des dessous. D'ailleurs, il y a un dessous, imi i d-iǧaweb. Steqsaɣ-t, nniɣ-as, d acu i twalaḍ di temdint n Tizi Ouzou, iɣur ad d-terzuḍ bac ad tɛiceḍ, à première vue, ma teɛǧeb-ak neɣ aynat. Iɣmisen merra ttaḍsan. Leɛǧayeb, yeɛni, ur ẓriɣ ara. Mais avec le temps, ils vont comprendre mbeɛd. Nekkini, ur ẓriɣ ara, ur ten-fhimeɣ ara, fehmeɣ-ten. Ur ten-fhimeɣ ara, fehmeɣ-ten. Voilà. D akini, wwin-d ɣef le Vita Club, renoue avec les victoires après trois contre-performances. Donc, ilaq la JSK ad tḥader mliḥ iman-is contre le Vita Club. Vita Club yezmer ad yuɣal. D akini Ben Cherifa, je demande aux supporters de rester derrière leurs équipes. Et tant que tleɛbem à huis clos, ils ne peuvent rien faire de toute façon, Mass Ben Cherifa. D akini, akken teẓram, Ɛibud yerza ɣer yiwet la radio, qqaren-as Jow Radio. D amkan anda d-yenna belli acḥal ayagi ur d-iruḥ ara la JSK, u yenna-d belli bac ad d-yuɣal ad yexdem tura i la JSK, ben la connexion, truḥ ɣer niqal la connexion. Ma tebɣam ad d-yuɣal, Crif Mellal ad d-yuɣal, ilaq ad s-yefk un poste fixe, ad ixeddem deg-s, u il va remplir sa mission. Argaz ixeddem comme bénévole, ça fait mal, voilà. I d-yewwi le compétition, ad nuɣal ɣer winnat, dɣa i d-yewwi le buteur, tura ad nwali, amek i s-qqaren, le compétition, d acu i d-yewwi di tama-s. Compétition yewwi-d dayma wid netta ɣef le Tubal, par exemple, Tubal. Alɛab neɣ amyurar-nni n Libya. Libya, Al Tubal, qui a été présenté à la presse. Donc c'est la première recrue. Il affiche clairement ses ambitions. Yebɣa ad yelɛeb bac ad yerbeḥ le championnat. Il sera testé cet après-midi face à l'ES Azeffoun, ad yekcem, ad yelɛeb contre l'ES Azeffoun. Il entamera les entraînements après la JS Saoura, axaṭer ad yuɣal ar tmurt-is, ad yuɣal ar tmurt-is, umbeɛd syenna ad d-yuɣal ɣer dakini. Imi ten-nesteqsa ineɣmasen akk, steqsan-t uya la blessure au ligament croisé. Yenna-ak c'est une histoire ancienne. Yenna-ak j'ai préféré la JSK à plusieurs clubs. Voilà, akka d-tettwalim dakini. El Yafi est mon ami d'enfance, mais je n'avais pas besoin de son avis pour connaître la grandeur de la JSK. Akka d-tettwalim dakini. Yenna-ak Zaâbia m'a beaucoup encouragé à signer à la JSK. Voilà. C'est l'ancien attaquant de la JSK, Mohamed Zaâbia, ma ur t-tessinem ara. Yak actuellement yelɛeb di l'Ittihad n Tripoli. Voilà. Les contacts remontent à 25 jours, waḥed 25 yum ayakini yella en contact avec la JSK. Umbeɛd, yenna-ak on a vite trouvé un accord, yufa-d un accord de la JSK, donc il va commencer à travailler avec la JSK. Je veux marquer mon passage et laisser mon empreinte comme Omar Daoud, un ancien dernier libyen, il marque la JSK. Voilà. Je joue avec les deux pieds, je peux évoluer sur les deux côtés de l'attaque. J'aurais aimé jouer la phase des poules de la Ligue des Champions, mais akken teẓram, il ne sera pas qualifié. J'étais en fin de contrat avec l'Ittihad de Tripoli, donc ça ne pose pas problème pour sa libération. Mon premier objectif est de gagner le championnat cette saison. Voilà, voilà un joueur qui a de l'ambition. J'entamerai les entraînements donc dans moins d'une semaine, je serai prêt pour le début de la phase retour. Voilà. yessefhem-d kullec, ḥaqiqa, tzemrem ad twalim la vidéo s taɛrabt, ɛla kulli ḥal yeǧǧaweb, win ur yessinen ara taɛrabt, c'est difficile peut-être. Voilà. Dakini, Ɛli Ɛatiq, d netta i d l'agent n Ṭubal. Donc, daki yenna-d belli il est l'un des meilleurs attaquants en Libye, la JSK ne regrettera pas son recrutement. Dakini Ben Abderrahmane nous apportera un grand plus en attaque. Umbeɛd, Compétition yewwi-d ladɣa ɣef Ṣalḥi, toute la moitié d'une page à peu près. Ṣalḥi sera transférable, Ṣalḥi transférable au mercato hivernal. Donc Ṣalḥi ad iruḥ imahat di la JSK, di lmercato yakini. Ḥemrun préservé pour Vita Club, il souffre de la cheville. Voilà, Ouqassi, il reprend. Il sera opérationnel contre la JSS, akken tettwalim dakini. Les joueurs seront payés cette semaine. JSK ES Azeffoun cet après-midi à huis clos. Farid Gotel sera testé cet après-midi face à l'ES Azeffoun. Karouf Moussa, azul. Kečč i d-ikecmen yid-neɣ dagi. Aql-aken 13, 14 yid-wen, tanemmirt-nwen. Karouf Ḥmed Iǧud remobilise le groupe. Le préparateur physique, Christophe Hourcade, toujours en France, ur d-yeqqil ara. La commission de la CAF ad d-terzu larebɛa-yakini ar Tizi Uzzu bac ad tinspecter le stade, ma ad d-tefk l'homologation. Ḍemɛen yimḍebbren n la JSK bac ad d-fken l'homologation, ur neẓri ara. Wagi ihi i d-wwin i sin yeɣmisen-akini, la presse en général, wigini c'est les plus proches de la JSK, ttaken des informations, xas tiswiɛin ɣelṭen, neɣ les informations sont contestées parfois par les dirigeants de la JSK, mais globalement xedmen un très bon travail, les deux journaux-yakini. D ayen i wen-id-nxeddem la revue de presse fell-asen. Azul a Bubker i d-ikecmen, azul i Musa, azul i Myriam. Tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ. Wen-id-iniɣ kan, ass-agi d asemmiḍ, mazal d asemmiḍ dagi temdint n Tizi Uzzu, akken tettwalim. Nekk iwet-iyi waḍu, iḍelli ur nexdim ara l'émission, mais ass-agi ncallah ad tt-nexdem. Neḍmeɛ ad tt-nexdem. Ma tekkam-d yid-neɣ, ma ulac ad d-nawi kan les informations essentielles. En attendant, ad tili, voilà, ad tili une forte activité, ladɣa contre JS Saoura, mbeɛd Vita Club, aṭas, aṭas n leḥwayeǧ ara yilin ar zdat, ad d-nawi fell-as, voilà. Uqbel ad nruḥ, ad d-nuɣal ɣef yiwen n sujet, d ayen yeɛnan Ɛibud, Ɛibud akked Musuni. Ruḥ ad wen-id-xedmeɣ niqal un point de situation ɣef wayakini, aṭas, aṭas, d acu ara wen-id-iniɣ, aṭas n wawal i d-itebɛen timlilit-nni d-yemlan gar Musuni akked Ɛibud di Jow Radio. D ayen ur yessefraḥen ara, effectivement, clash Musuni Ɛibud, les Kabyles n'ont pas aimé ça. Effectivement, ils ont bien vu, win i d-ixedmen l'article-akini, d ṣṣeḥ. Amer d lebɣi ur d-isili ara akka, u surtout Ɛibud ur neḍmiɛ ara, yeɛni ad yessiweḍ ad yettekki les débats am wikini. Ssnen-t yimdanen d argaz lɛali, il faut pas, il n'a pas à se justifier, yeɛni, entre nous, Ɛibud nessen-it, il est honnête, il est droit, ixeddem, iqeddec, yebɣa ad yexdem ḥwayeǧ lɛali ula d netta. Meɛna yekcem deg winat, les réponses-agi, les plateaux, dinna, il n'a pas besoin de se justifier. Ma yesla-yaɣ-id, ilaq ad yesɛuzz iman-is cwiya, ur yettekki ara deg winat akini. Il n'a pas besoin de répondre, il n'a pas, ẓran yimdanen, voilà. Qqaren Waɛraben, wejh lexruf meɛruf. Akka qqaren, donc, Ɛibud, surtout Ɛibud, ina, ama d lebɣi, l'émission-akini, mačči ur d-yettekki ara deg-s, ad d-yekki deg-s, mais pour donner des choses, valoriser. S'il a un problème avec Mellal, ad iruḥ ad t-irégler directement s'il y a un problème de le poste-ines, neɣ pour être payé, pour le travail qu'il fait, pour leḥwayeǧ i d-yettawi d lḥeqq-is, normal, imdanen ad inin yis, mais il n'a pas besoin de le dire akka i les plateaux. Ad t-yini, umbeɛd ma yella dinna Crif Mellal ur yeqbil ara neɣ kac ḥaǧa, tuxṣan ad t-yexṣer, umbeɛd c'est normal, imdanen akk ad s-fken lḥeqq. Xaṭer, quand même, c'est une personnalité, c'est une, hein, quelqu'un qui apporte un plus, il faut, teɛǧeb-aɣ amek ur t-ttxelliṣen ara, yeɛni, normalement, la moindre des choses, porte-parole, il faut le payer, yernu neḥwaǧ-it, neḥwaǧ-it, il stabilise, il est sage, il est Ɛibud. Ncallah kan Crif Mellal ad yerr lwelha, ḥader ad iruḥ Ɛibud. Balak c'est un appel personnel. Ḥader ad iruḥ Ɛibud. Voilà, Ɛibud tuḥwaǧ-it la JSK. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ akkagi. Musuni diɣenni, ma d lebɣi, bon, iɛedda-d yiwen ubrid, yenna-d d acu i d-yenna, ur d-yettuɣal ara bac ad d-yernu, ula d netta c'est un grand joueur, ḥemmlen-t yimdanen, ur ilaq ara ad ṣubben ar niveau-yakini. Voilà, ar niveau-yakini, les accusations, yiwen ad as-yini hypocrite, wayeḍ ad as-yini mercenaire, wayeḍ la ma ilaq ad d-yili wayakini. D waki kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, nekkini ijerḥ-iyi imi sliɣ quelques extraits n l'émission-nni, ur yeɛǧib ara, wellah ma yeɛǧib-iyi, ma d lebɣi ad nbennu ur netthudd ara. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, nniɣ-awen ata tura yeffeɣ-d yiṭij akk, dagi di temdint n Tizi Uzzu. Voilà. Ma d nekk iwet-iyi ubeḥri. Ruḥ ad kecmeɣ. Ad d-ifk Rebbi ccfa, akkit i wid yuḍnen. Tanemmirt-nwen i wid d-ittekkin akkit di srid-akini, attan Tizi Uzzu. Deg idurar mazal isigna, mazal leḥḥun isigna, yezmer lḥal ad d-iwet. Dagi yessemḍ lḥal, semmeḍ lḥal dagi di temdint n Tizi Uzzu, semmeḍ lḥal. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.